Antes ita-boot sira atu haree vídeo ida-ne'e, keta haluha klik like, komen no subscribe mai kanál YouTube ida-ne'e. Loron di'ak ba maluk telespetadores Televizaun GMN, iha rai-liur, ou mós iha rai-laran. Hasoru malu fali ho Saturnina Fernandes iha programa Sabor Timor. Telespetadores, ba epizódiu ida ohin, Sabor Timor sei aprezenta ba ita-boot sira produtu lokál ne'ebé mais koñesidu, maibé ohin ami hakarak halo promosaun ho ninia maneira ka métodu te'in ne'ebé mak diferente uitoan. Iha ne'e, menu ne'ebé mak ami sei aprezenta mak raba-raba kukus, no mós bolinha de mandioca ka bolinha husi ai-farina. Di'ak telespetadores, atu halo menu hirak ne'e, ami hakarak atu aprezenta ba ita-boot sira ingredientes sira ne'ebé mak ita utiliza iha ne'e, ne'ebé hanesan ingredientes produtu lokál ne'ebé bele hetan iha ita-nia kintál ou iha ita-nia uma sorin-sorin. Iha menu dahuluk raba-raba kukus, ingredientes ne'ebé ami utiliza iha ne'e mak hanesan kanku, kanku ne'ebé ita bele kuda iha ita-nia uma sorin. Iha baiaun, ne'ebé mak ita rasik mak kuda, i mais fresku. Iha mós ai-dila funan. Iha mós formungu moris. Iha mós modo, modo ne'ebé mak kuaze ita dehan modo fuik uitoan, maibé modo ne'ebé mak loloos fó gostu kapás iha raba-raba ida-ne'e. Halo gostu liután, ita utiliza mós na'an manu Timor, ita foti nia isin de'it, hodi kahur iha raba-raba ida-ne'e. Ida-ne'e mak ingrediente sira, atu sai gostu liután, ita presiza mós temperu sira ne'ebé mak ami utiliza iha ne'e, hanesan mós temperus ne'ebé mak eziste barak iha ita-nia rain doben Timor. Ita uza derok tahan, ne'ebé mak ami ko'a halo ki'ik kedas. Iha mós du'ut morin. Du'ut morin ita bele baku halo rahun, ne'ebé ami iha ami-nia menu ida-ne'e, ami ko'a halo ki'ik. Ita utiliza mós liis-mean. Iha mós kinur no ai-lia. Ami fai halo rahun kedas, ou de'ut halo rahun. Liis-mutin. No ita utiliza nuu-soos atu fó diferensa husi raba-raba sira ne'ebé mak baibain ita halo. Atu fó sabór, atu fó ninia gostu, ita utiliza masin iodiun. Di'ak telespetadores, ida-ne'e mak ingrediente sira ne'ebé mak ha'u sei uza iha raba-raba kukus iha ne'e. Entaun agora ita bá haree prosesu atu halo raba-raba kukus. Normalmente raba-raba ita halo, ita uza téknika fila ita tau hamutuk, maibé iha ne'e ami sei uza téknika balu, hanesan eskalda tiha, hafoin depois ami kukus fila fali. Entaun, atu klaru liu, mai ita akompaña hamutuk prosesu hodi halo raba-raba kukus. Ita husik bee nakali, depois mai ita bele eskalda. Maibé hakarak atu fó-hanoin de'it ba telespetadores sira katak bee ne'ebé mak ita utiliza sei di'ak liu ita tau masin. I bele mós tau derok-been uitoan ou vinagre, pelumenus kanuru isin ida. Atu halo saida, atu aleinde fó sabór, fó gostu ba iha verdura sira-ne'e, halo modo tahan sira-ne'e para verde nafatin. Bainhira ita eskalda labele kleur tanba ita sei liu husi prosesu kukus. Entaun ita tau iha bee nakali laran, ita fila dala ida hanesan ne'e nia namlaik ona, ita bele hasai kedas. Keta haluha prepara kedas bee malirin, iha ne'e ami prepara kedas bee malirin. Se karik iha ita-boot sira-nia uma, iha koziña ne'ebé mak iha ninia torneira, bele se iha torneira okos, bainhira kuandu ita hasai, tau iha hanesan ne'e, ita suru iha laran, depois ita husik iha torneira okos para depois bee malirin bele suli liu. Atu nune'e bele halo ninia kór ne'e labele lakon. Di'ak, tuirmai ita eskalda tan formunggu moris. Telespetadores, kona-ba formunggu moris ita bele eskalda, bele mós utiliza direta tanba nia ita bele konsumu hanesan mós lalapan, la iha buat ida. So ita bele eskalda ou la presiza eskalda. Tan ne'e ita tau ba minutu ida de'it ita hasai ona. Ikusliu ita eskalda ai-dila, ai-dila ikus tanba nia kleur uitoan. Entaun, modo sira ne'ebé mak ita eskalda hotu ona, ita bele tau hamutuk. Ha'u hanoin ha'u hasai ida-ne'e tanba hodi hein prosesu seluk, ita bele hatuur kedas ona bee ba kukus. Telespetadores, bee ba kukus ita tenke hatuur antes, atu nune'e nia bele nakali. Hodi hein ita prepara, ita kahur modo sira-ne'e, depois ita falun iha hudi tahan. Bainhira kuandu prontu ona, bee mós nakali, ita bele kukus kedas ona. Oke, di'ak, agora modo hotu ne'ebé mak ita ohin eskalda ona, se ita-nia fatin ne'e la to'o, ita bele tau iha ne'e, para depois ita tenke tempera uluk. Oke, temperu sira ne'ebé mak ita prepara, kinur ho ai-lia ne'ebé mak ohin ita de'ut ona, liis-mutin, nu'us-ós, ha'u hanoin ita bele uza kanuru isin haat hanesan ne'e. Nuu ne'ebé mak ita utiliza, nuu ne'ebé la'ós maran liu i la'ós mós be nurak liu. So, entre kondisaun rua ida-ne'e ita bele uza. Ita kahur halo, ema dehan karik tercampur didi'ak tiha, foin mak ita bele falun. Di'ak, ita falun hotu ona, agora ita bá kukus. Entaun ita taka lai atu ita bele husik nia tasak. Bainhira tasak ona mak ita bele haree fila fali ita hasai husi ninia fatin. Di'ak telespetadores, hodi hein hela ita-nia raba-raba kukus ne'e hatuur hela ahi leten. Agora ha'u hakarak atu aprezenta ba ita-boot sira menu daruak husi epizódiu ida-ne'e, ne'ebé ha'u hanaran bola-bola ai-farina. Iha ne'ebé ingredientes ne'ebé mak ha'u utiliza iha ne'e mak ai-farina, iha ne'e ha'u da'an tiha mak ha'u de'ut halo rahun, ai-farina da'an ne'ebé rahun. Depois ita utiliza mós trigu uitoan atu bele sai hanesan ingrediente suplementu ne'ebé mak bele ajuda atu kesi entre ai-farina ho be ingrediente sira seluk. Iha mós nu'us-ós, pelumenus kanuru isin rua. Ita sei utiliza mós mantolu. Masin-midar ne'ebé mak ami uza iha ne'e, masin-midar ne'ebé mak ema bolu gula merah. I ita sei finaliza ka orsida to'o ninia be ikus liu ne'e, ita utiliza paun rahun atu bele hafalun nia bainhira ita atu bá sona. Entaun, telespetadores, ita haree nia prosesu oinsá kahur ai-farina ka bola-bola ai-farina ida-ne'e. Ai-farina hanesan ohin ha'u dehan, da'an tiha ona, depois ita de'ut halo rahun. Tuirmai ita bele tau, iha ne'e mantolu ne'ebé mak ha'u uza ne'e mantolu ida de'it. Tanba ida seluk orsida ita sei uza hodi mela. Entaun ida-ne'e uza mantolu ida de'it. Ita bele tau hamutuk no sós. Ita uza masin-midar ne'ebé mak iha ne'e, ita utiliza gula merah. Tanba gula merah ne'e ladún midar, atu ita bele fó mós ba sira ne'ebé maka la'o midar, tanba masin-midar ida ne'ebé mak ema bolu gula pasir ne'e. Telespetadores, ai-farina iha tipu oioin, iha balu ne'ebé mak dada ita da'an nia be dodok lalais ka uut kedas, iha balu ne'ebé mak às vezes hanesan borraxa uitoan. Entaun, ita presiza hatene. Ida ne'ebé mak rahun kedas ne'e, ita presiza trigu barak uitoan. Labele tau barak liu tanba selae nia bele to'os fila fali wainhira ita sona. Oke, hanesan ne'e ita bele bola tuir ita-nia hakarak, se hakarak halo boliña, ou selae halo hanesan modelu kroketes, ne'e mós bele. Se bele boliña labele boot liu atu nune'e orsida wainhira sona, bele tasak to'o laran. Di'ak telespetadores, ita-nia bola-bola ai-farina mós ha'u bola prontu ona, hein atu sona de'it. I ao mesmo tempo, raba-raba kukus ne'ebé mak ohin ita kukus hela mós nia tasak ona. Entaun, agora ita hasai tiha lai raba-raba, hafoin ita hatuur fila fali tasu para atu bele sona bola-bola ai-farina. Oke. Terus saja. Ita prepara mina para atu sona ona bola-bola. Telespetadores, hanesan ita hotu hatene atu sona buat ruma, mina tenke manas maibé wainhira kuandu hanesan sona dosi, ne'e labele manas liu tanba selae, husi liur ne'e toradu tiha laran seidauk tasak di'ak. Di'ak telespetadores, mina manas ona, entaun ita bele sona ita-nia ai-farina, bola-bola ida-ne'e. Atu nune'e ita-nia bele prepara hamutuk ho kafé, fó ba ita-nia família sira, hodi merenda. Ida-ne'e merese ba merenda, la'ós ba be matabixu, matabixu ladún di'ak. Ba merenda mak furak liu, wainhira la'o tan ho kafé. Entaun agora ita sona tiha lai para ema ne'ebé mak hein karik labele kaben suli-suli tanba rona ai-farina bola-bola ne'e halo ita semangat loos. Mais mina mós manas loos ona, entaun sona lalais ba. COVID-19 hanesan moras ida ne'ebé kauza husi koronavírus. Tanba medida ne'ebé ki'ik tebes, dala ruma vírus ne'e besik hela iha ita-nia sorin, maibé ita rasik la hatene. Vírus ne'e rasik transmite husi ema ida ba ema seluk, liuhusi kontaktu fíziku, ou bele mós husi sasán sira ne'ebé ita kaer. Oinsá atu prevene? Iha maneira hirak ne'ebé fasil ita atu halo hodi bele halakon vírus ne'e. Keta haluha atu fase liman beibeik ho sabaun, ho durasaun mínimu 20 segundos atu nune'e bele oho hotu vírus sira ne'ebé belit iha ita-nia liman. Mantein distánsia sosiál mínimu metru 1. Taka inus ho ibun uza liman sikun wainhira meer no fani. Hatoman an uza máskara wainhira atu sai ba halo atividade ruma. Nafatin rona malu no kumpre regra ne'ebé iha. Iha uma de'it, ami sei nafatin fahe informasaun ba ita-boot sira. Iha uma de'it, ita kombate coronavírus. Di'ak telespetadores, rezultadu husi aprezentasaun ba menu iha episódiu ohin nian, ida ba dala uluk nia, raba-raba kukus mak rezultadu mak ida-ne'e. Iha ne'ebé ami uza hodi tahan hodi falun, maibé ami loke atu ita bele haree nia rezultadu. I ba menu daruak nian mak bola-bola ai-farina. Ida-ne'e mak nia rezultadu. Di'ak telespetadores, hafoin ita haree hatene rezultadu. Ida-ne'e mak rohan ona ba ami-nia aprezentasaun ba episódiu ida ohin. Ami hein katak ita-boot sira akompaña nafatin ami-nia programa Sabor Timor iha kanál GMN TV. I mai ita hamutuk promove nafatin ita-nia produtu lokál, hodi bele sai hahán ne'ebé mak hanesan mós ho kuziña seluk, kuziña Oriente ka kuziña internasionál. Nune'e ita bele hatudu katak Timor mós iha ninia komida ne'ebé mak orijen, ne'ebé mak oras ne'e kompete daudaun ona iha kuziña internasionál. Di'ak telespetadores, obrigadu ba ita-boot sira, tanba akompaña ona ami-nia programa. I adeus.